Amen. Ej jouj maroñ ke jutak ippān doon. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō in ba amen. Come on, jouj jen jutak ilo ad kautiej King of King, Irooj in Irooj. Ṃōn ke ri tōl ro bar wōnṃaantok ñan jea kein ṃaan, kōṃṃan jikin ro im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. A jouj ej ṃōṇōṇō bwe jen itōn nōbar Anij. Amen. Ak ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jouj jen lelōñḷọk peid ilo ad kautiej Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij. Kwaḷọk ke kwōj King in king, Irooj in irooj, ejjeḷọk Anij ijellọkūṃ im Anij kwe wōt Anij. Irooj, kōmij pād ijin bwe kwōj kokobaiktok kōm Anij ilo am juon wōt im lewōj nōbar, utiej im kaṃṃoolol ñan eok ilo raelepen rainin. Anij, ajewōj karijeraṃ Anij eo enaaj bōktok naan eo aṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ñan am pojak in roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan jendikṃ ñan rūtto Anij. Ajewōj media Anij Irooj, kōṃṃan bwe en clear an armej rein reḷọñtok ilo service kein am Anij Irooj. Ajewōj kōm ilo raelepen rainin ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ ke reiwōj ñan neighbor eo aṃ, reiwōj ñan armej eo turuṃ ilo left im right im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Come on, jouj jen kōjeraaṃṃan doon. Eḷap aṃ tilje ko aerro, juṃaerro ri jerọwiwi. Kwōn tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷak men ej kōjepel kōm jān. Come on, eḷap aṃ tilje ko Irooj. Eḷap aṃ tilje ko aerro, juṃaerro ri jerọwiwi. Kwōn tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷak men ej kōjepel kōm jān kwe. O am jouj eḷapḷọk, am jouj eḷapḷọk, am jouj eḷapḷọk, o Irooj. O am jouj eḷapḷọk, ilbōbok in bōtōktōki. O am jouj eḷapḷọk, o, jelōñ in ṃaan, eḷap aṃ tilje ko Irooj. Eḷap aṃ tilje ko aerro, juṃaerro ri jerọwiwi. Kwōn tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷak men ej kōjepel kōm jān kwe. O am jouj eḷapḷọk, am jouj eḷapḷọk, o am jouj eḷapḷọk, o Irooj. Come on, am jouj. O am jouj eḷapḷọk, ilbōbok in bōtōktōki. O am jouj. Kajoor. Ij jeḷā men epen kōn kwe ri-piloor rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk kōn aō kōrtōn. Ij jeḷā men epen. Iban bar mour kōn ta ij lo. Iban bar mour kōn eñjake. jeḷā men emān. Kōṃṃan jilkinḷọk ṃaan, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Jetōb Kwōruwaimān, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Obrak kōm kōn kajjojo ilo Jetōb Kwōruwaimān, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Obrak kōm kōn kajjojo ilo kōm. Kōṃṃan jero Jetōb Kwōruwainene. Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Obrak kōm kōn kajjojo ilo kōm. O kwe juon unin dān in Kōmij pād ilo aō eo aṃ. Obrak kōm kōn kajjojo ilo kōm. Wōnṃaanḷọk im kōnono ñan Anij ilo ijo kwōj pād ie. Reilikḷọk im kōnono ñan Jisōs ilo raelep in rainin. Irooj eto etaṃ eok. Kōmij kaṃṃoolol eok Jetōb Kwōjarjar Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar Kwōjarjar. Reilikḷọk ñan Jisōs. Reilikḷọk ñan Jisōs. Reilikḷọk bōlōtak eok. Lelōñḷọk ainikem ijo kwōj pād ie. Aolep kwōj lo aṃ itok iṃaan mejān Kiiñ Jisōs, koṃṃool. Eok, O Irooj, ij bōlōtak e, bōlōtak eok. Ij bōlōtak eok. Ij bōlōtak eok. O Irooj, jān lōñ ñan ṃaan ij bōlōtak e, ḷotak eok. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im leḷọk ñan Jisōs. Ij bōlōtak eok. O Irooj, bar juon ippān doon. Ij bōlōtak eok. Ij bōlōtak e. Ij bōlōtak eok. O Irooj. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. O kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōnke koṃ maroñ in pād ijin im eñjake aṃ lotok kōm im uññūr kōm ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Come on, armej ro an Anij, lelōñḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im kile Jetōb Kwōjarjar. O, ej pād ijin. Ej pād ijin, ej pād ijin, ej pād ijin. Jisōs, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo būruō. Kwe wōt aō kōṇaan, Jetōb Kwōjarjar. Kiiō aṃ aiboojoj. Oh, Jesus. Kijeek wōt ḷọk. Eñin kōṇaan eo aṃ Irooj. Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, ur ilo būruō. Kwe wōt aō kōṇaan. Kile eok kiiō, aō aṃ aiboojoj. Kijeek wōt ḷọk, kijeek wōt ḷọk. Jetōb Kwōjarjar. Kijeek wōt ḷọk. Come on. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek wōt ḷọk. Kijeek wōt ḷọk. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, kijeek wōt ḷọk. Kijeek wōt ḷọk. Come on, jān lōñ ñan ṃaan. Jake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek wōt ḷọk. Hallelujah. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, Ur ilo būruōm, Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar. Aṃ aiboojoj. Kijeekōswōtlọk. Ewōr jet ej aikuji kijeek ko an Anij ilo raelepen rainin, come on. Kijeekōswōtlọk. Kijeekōswōtlọk. Ijinjake. Kijeekōswōtlọk. Ijinjake. Jetōb Kwōjarjar. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin im kwōj aikuj jar. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Kwōj aikuj kemour an Anij. Wōnṃaantak. Hallelujah. Hallelujah. O, aṃ aiboojoj, jar im kajoor. Rikaki im kōrā in rikaki, come on. Jar ippān armej rein. Jisōs, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar. O, kijeekōswōtlọk. Uñūr rein rej nañinmej. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. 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 Jetōb Kwōjarjar. O, kijeekōswōtlọk. Aolep rein rej tune in, uñūr er ilo etan Jisōs. Uñūr er ilo etan Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Uñūr kajjojo family kein. Bōktok kemour eo aṃ ioon rein rej nañinmej. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, kwōnaaj jino aṃ kadiwōjḷọk jān ānbwin kein. Nañinmej in cancer, nañinmej in tumors, nañinmej ko me rej pād ilo ānbwin. Ilo etan Jisōs, diwōjḷọk ejjeḷọk jikiṃ ilo kajjojo ānbwin kein. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ri-pitpit ko 39. Rainin kōmij mour. Rainin kwōj letok kajoor ilo ānbwin. Ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj im jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ. Im kōj wōj jenaaj rally ippān doon im jar. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Hallelujah. Rikaki Rontio, wōnṃaantak im bōk ṃaik in im tōl kōj ilo ad wōj jar. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie ilo ad wōj kotak aolep men in aikuj kein ad. O Jisōs, koṃṃool. Irooj, koṃṃool ilo raelepen rainin kōmij lewōj men in aikuj kein am kajjojo Anij. Ij lewōj tuanmiiñ kab tuanbwijmaroñ Anij. Kōn ta eo kwōj kōṇaan ilo būrueir Irooj Anij. Kake ñan kōm. Kwōjeḷā jān ijo ettoḷọk, kwōjeḷā men otemjej. Jipañ kōm. Irooj Anij. Jipañ kōm. Claim aikuj kein am ilo raelepen rainin. Jipañ kōm Jisōs. Kwōn kake im kabwe ilo jabdewōt wāween. Jipañ kōm Jisōs. Kwōj Anij in men otemjej, kwōjeḷā aikuj eṃṃan. Irooj Anij, ij jar ilo raelepen rainin, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan doon, ña tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rikaki ro ad. Amen. Rainin erro ej pād ilo Waterloo im jen jar bwe Irooj en bōktok kajoor ilo ānbwinnierro, kōjparok eo an Anij ioerro, eḷaptata tōl eo an Anij ioerro ilo aerro kōṃṃane ta in erro ej kōṃṃane. Imaroñ in ba ej ilōñ in maroñ ko an ānbwin. Im jen jar kōn kajoor, jen jar kōn rikaki rein ad. Amen. Ewōr jet ej iọkwe rikaki rein aer? Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Lewōj pastor ro jinōm im jemām, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioerro ilo aerro itoitak jān jikin ñan jikin, jān extension ñan extension, im kōketak armej rein aṃ, ri tōl rein aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Lewōj erro ilo jibboñōn rainin, ña ij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, kajoor ilo ānbwin, Irooj Jisōs. Pād ippān family in aerro ilo aerro ettoḷọk, ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Praise God. Kajjojo ilo jibboñōn in rainin. Im ñe kwe in kwaar kobatok ilo jibboñōn in im kwōj kab juon kōttan aṃ kobatok ilo service kein an Kiiñ, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ilo aṃ kōṃṃane juon kakōḷḷe. Ijo kwōj jijet ie, ñe kwōj kab kobatok, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj jijet ie. Amen. Ekwe, bōlen ejja kōjeañ wōt in. Ak ñe jab mijak, ñe kwōmijak ak kwōjook, ekwe kōjeañ ri-Ṃajeḷ wōt ñan doon. Ak ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, im ñe emij ie aṃ kar lelōñḷọk peiṃ, ewōr juon peba, greeter rein renaaj lewōj bwe kwōn kanne. Im aolep iien jej ba ejjab bwe kwōn member in eklejia in an Kiiñ, ak bwe kōmin maroñ in call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar itok im ṃōttaṃ ilo service kein. Im ñe kwe in, im renaaj lewōj juon aṃ peba, ekwe jouj im kakūliere ñan aṃ naaj likūt information ko aṃ bwe en eṃṃan aṃ naaj call eok. Amen. Ekwe jemaroñ ke leḷọk karuwainene eo ad ñan kōjwōj ilo raelepen rainin. Ilo aō bōnbōn ñan jilu, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ekwe, ilo etan rikaki ro ad, meñe rejako ijin, founder ro an, Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro rej lale kōj ministry in an ri-Ṃajeḷ. Pastor Tajen, Pastor Pete ekwe, ilo etaer kobatok kōmro, koṃ lukkuun eṃṃool ilo ami kar kobatok ilo raelepen rainin. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōjro. Jenaaj lale kōjjeḷā ke. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Ekwe erkein ej announcement ko, jemaroñ in kakeememej kōjwōj. Barāinwōt kwaḷọk ñan kōjwōj ilo rainin. Ilo May 31 raan ñan 10 raan, kōmro ban pād ijin. Kōmro naaj pād ilo conference eo ilo Hawaii. Im jekōṇaan karoñ kōjwōj. Im barāinwōt ilo July 10 ñan 19, ej conference eo ad ilo Irving, Texas. Ṃōttan wōt ad jejjo allōñ, im conference in enaaj bōk jikin. Im jekōṇaan kakeememej kōjwōj. Im barāinwōt kwaḷọk ñan kōjwōj bwe jen jino ad kōppojak. Jejeḷā jejjo wōt wiik, jejjo wōt allōñ, im conference in enaaj bōk jikin. Aolep iien ña ij ba men in ñe Marshall Island ej itok, innām kōjro maroñ in naaj pād ilo conference in. Ewōr jete ej errā ippa in ba amen? Im jekōṇaan karoñ aolep family ko ilo King bwe ilo July 10 raan enaaj kōṃṃan kōpeḷḷọk an youth ilo raan ṇe jinoin. Im ālikin enaaj kōṃṃane kōpeḷḷọk eo an kōrā. Im ilo Bōḷaide ṇe enaaj kōṃṃan kōpeḷḷọk eo an eṃṃaan. Im Jādede enaaj aolep. Im jekōṇaan jino ad karoñ kōjwōj bwe kōjwōj en jino kōppojak. Bajjek kōnke kōjro en ilọk im en bwe ñan baaṃle ko ad. Aolep ren ba en bwe ñan baaṃle ko ad. Amen. Im jekōṇaan kakeememej kōjwōj ilo rainin. Jọteen in, aolep ren ba jọteen in. Enaaj kōṃṃan kōjeraaṃṃan eo an aolep ri-kadiwōjḷọk. Ñe ewōr nejiṃ ej pojak in kadiwōjḷọk, ekwe, jọteen in enaaj kōṃṃan kōjeraaṃṃan in ñan aolep ri-jikuuḷ rein rej diwōjḷọk jān high school, diwōjḷọk jān kilaaj ko jet, ña ijaje kilaaj jete ko rej kadiwōjḷọk. Ak ijeḷā wōt kōn high school im ijoko bar jet. Amen. Jọteen in enaaj kōṃṃan kōjeraaṃṃan in im ro me ewōr nejier, ajri rej kadiwōjḷọk, ekwe jab miji jọteen in. Enaaj include ro rej kadiwōjḷọk jān kajjojo jikuuḷ kein im kilaaj kein. Enaaj kōṃṃan kōjeraaṃṃan in ilo jọteen in. Ñāāt? Jọteen in. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj ilo jọteen ak ālikin ḷọk raelepen rainin. Ak rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete epojak in ekkat ine ilo raelepen rainin? Ba amen. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in, inaaj riiti tok ñan kōjro jet eoon jān naan kein an Anij. Im eoon kein emakijkij ad kakeememej doon. Im barāinwōt karoñ doon. Kōnke seed in jej katōke, ej juon seed eo me jej tōmak Anij kake. Jej jab ṃuriiki, ak jej tōmak Anij kake. Im inaaj riiti 2 Korint 9 jebta 6 eoon laḷwōj. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk seed in ilo raelepen rainin. 6 eoon ej ba, keememej men in. Eo ej share ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd. Ak eo ej share ine ko reḷḷap, enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōn kōlimarok, jab kōn kaṃakoko, bwe Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Ña iar ilọk ñan juon meeting ilo raan eo inne. Im lale an likao in kōmeḷeḷe kōn juon ut eo ej kat. Im juon ut eo ejjab maroñ in eddekḷọk. Kōnke ejjab bwe men ko ñan kake aikuj ko an ut in. Im ta eo ej bōk jikin, ej mej ut in. Kōnke edik dān, edik aolepen men ko me rej aikuj in kar likūti ñan kōṃṃan bwe ut in en eddek. Im men likao in ej kōmeḷeḷeik ej ba ut eo me ej eddekḷọk epoḷmān. Kōnke ewōr dān, ewōr bwidej ko reṃṃan ñan kōṃṃan bwe ut in en maroñ in eddekḷọk. Ekwe seed in kōjro ej kaddeke, ak kōjro tōmak Anij kake, ej seed eo kōjro tōmak bwe enaaj eddek. Aolep ren ba enaaj eddek. Im ilo an eddek, kōjro naaj ṃadṃōde ta eo kōjro ej kalbwini im eddek enaaj bōk jikin, im ālikin ṃadṃōd enaaj bōk jikin. Amen. Ilo eklejia in jilu men ko jej tōmak kaki, an armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Im rainin jej itok bwe jen katōk seed in, elōñ seed ko kwōj tōmak Anij kaki, elōñ men ko kwōj tōmak Anij kaki, im kwōkōṇaan plant seed kaki, ekwe rainin ej iien bwe kōjro en itok im katōk ine in. Āinwōt aō ba ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo raelepen rainin. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō leto letak envelope ilo raelepen rainin. Praise God. Kajjitōk ippān kōrā ro in Nancy. Elōñ ke jelikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok Anij Jemem ilañ ilo jibboñōn rainin. Kiiō kōmij itok ñan am lewōj men in jeraaṃṃan kein me kar baj aṃ wōt Irooj Jisōs ñan jeran kōjeraaṃṃan eo aṃ. Bwe en itok ioon family kein kajjojo im rej tiljek im pokake naan kein aṃ Irooj Jisōs. Ñan jerkan Jetōb en jerbal, Jetōb en kobban bwe Anij kwōn bōkḷọk jān kōm Anij. Jar bwe Anij kwōn bōktok armej kāāl, family kāāl, ñan lewōj ijo jeraaṃṃan ko aer rej ilọk ñan ie Irooj Anij. Irooj ejjeḷọk am kajoor, ejjeḷọk am maroñ. Ak kōmij tōmak bwe Anij kwōpojak in kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etaṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Mark 12 jebta, kōjeañ naaj riiti 42 ñan 44. 12 jebta, 42 ñan 44. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet, ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin epojak in leḷọk? Kajjitōk eo in, ta in leḷọk? Im ta eo Baibōḷ ej kōnono kake ilo leḷọk? Ak kōjro naaj lale bwebwenato in kōrā in, ear juon kōrā eo me imaroñ in ba ear leḷọk ilōñin ro raar leḷọk. Ebajeet? Ñe kōjro naaj lale ilo 42, leḷọk wōj ñan 44, ej ba, innām juon kōrā ej jeraṃōl emij ḷeo pāleen ear itok im likūt ruo ṃōttan kōba tariṇwōj juon jāān. 43. Jisōs ear kūrtok ro ri kaḷooran ñan ippān im ba ñan er, ij jiroñ koṃ, ilo ṃool eo eḷap men eo kōrā in ej jeraṃōl ear likūt lowaan nien ṃani jān aolep ro jet. Ñe kōjro ej kōnono kōn men in leḷọk, ej itok jān būruon kajjojo. Ej itok jān būruon kajjojo. Ebajeet? Kōnke ñe kōjro naaj meḷeḷe im jeḷā jikūrt eo ilo leḷọk, kōjro naaj armej in jeraaṃṃan. Ewi jikūrt eo ilo leḷọk? Aolep ren ba jeraaṃṃan. Kōrā in ear jeḷā jikūrt eo ilo leḷọk. Im Baibōḷ ej ba ear leḷọk ruo ṃōttan kōba im likūt im leḷọk. Ebajeet? Kōnke ear leḷọk jān būruon. Amen. Im 44 eoon ej ba, bwe er raar leḷọk jet jān men in lōñlōñ ko ṃweier, ak kōrā in, meñe ej jeraṃōl, ak ear kōmaat men ko ṃweien, ear leḷọk aolepen men in mour eo an. Amen. Eñin ej leḷọk. Ro rej leḷọk, rej leḷọk jān būrueer. Ebajeet? Kōnke Anij ej kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba Anij ej kōjeraaṃṃan. Anij ej kōjeraaṃṃan. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane, jej aikuj in leḷọk. Ebajeet? Kōnke jen bōk example in an kōrā in. Ear leḷọk aolepen būruon im leḷọk aolepen men eo ewōr ippān. Amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Amen. Im kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj lewōj aṃ envelope ilo raelepen rainin. Ṃōṇōṇō in leḷọk ak būruon leḷọk. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj leḷọk ilo online, wāween leḷọk ilo online epād ilo screen ṇe aṃ. Text to give, Pushpay, im aolep wāween leḷọk ko eṃōj aer kalikkar ilo screen ṇe aṃ. Kōṃṃane im leḷọk ñe kwōj jañin kar leḷọk. Ña ij roñjake an rikaki in jemed kōnnaan ilo banquet eo an Top Giver. Im ej ba men in, ejjeḷọk kajjitōkin leḷọk ālikin aer lo an Anij kōjeraaṃṃan. Ejjeḷọk bar iien kōṃṃan kāālōt ñan leḷọk. Ebajeet? Kōnke ej kii eo ñan jeraaṃṃan. Amen. Ewōr jete epojak in leḷọk ilo rainin? Ekwe jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ij lewōj kajjojo pā kein repojak in leḷọk bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Rein ilo online, repojak in leḷọk ilo rainin, ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Jesus wōt Anij. Jep ilo ña. Ñan aier. O ij iọkwe eok. Jen wōt Anij ilo lọñiin. Jetōb eo aṃ ej dān, ej jep ilo ña. Ko aṃ rej meram ñan aier. Jisōs ña ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Etaṃ jen wōt Anij ilo lọñiin. Jetōb eo aṃ ej wōt dān, ej jep ilo ña. Ñan aier. Ij iọkwe eok. Aet Irooj, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool, Jesus. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān ad roñjake naan in an Anij. Ewōr juon etaurek ko. Āt in ej letok eok. Jesus, koṃṃool. Jesus, Nejin Anij eutiej. Ewōr juon, ewōr juon etaurek. Aet Irooj. Ewōr juon etaurek, aurek jān ko. O, āt in ej letok eok, Anij ekajoor. O, Jesus, Nejin Anij eutiej. Āt eo ekajoor. Naaj limba Jesus. Aet Jesus. O Jesus. Jesus. O Jesus. O Jesus. Bar juon ippān doon, Jesus. Inaaj limba Jesus. O Jesus. O Jesus. Aet, kōmij aikuj eok Jisōs. Koṃṃool. Hallelujah. Jetōb, Jetōb kwōjarjar. Come on, jen lōññan ṃaan ippān doon. Jesus. Bar juon ippān doon, ña ij wōj, ña ij wōj ñan ippaṃ, Jisōs, Nejin Anij, bwe jen obrak kab eo naji. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan, ña ij wōj, wōj ñan ippaṃ, Jisōs, Nejin Anij, bwe jen obrak kab eo naji. Eñin ippān doon. Yes, Lord. Oh, Jesus, koṃṃool. Nejin Anij. Jetōb, Jetōb Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie. Leḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Rom, 12 jebta, ij riiti 2 eoon. Ilo ad jutak wōt im kautiej Anij ilo raelepen rainin. Hallelujah. Rom 12:2. Im jab lo kwōn ba amen. Hallelujah. Kadiḷọk jidik ainikien ilo monitor. 12:2. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, jouj jenaaj riiti ippān doon, 12:2, jen kōnono kiiō. Koṃwin jab anōk ṃantin laḷ in, ak koṃwin kōtḷọk an Anij ukōt būruōmi kōn an lukkuun kakē ḷōmṇak ko ami. Innām koṃ naaj maroñ in jeḷā ankilaan Anij men eo eṃṃan im weeppān im ej kabuñbūruon. Jen jar. Koṃṃool Irooj kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Im ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik būruōm. Lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Jisōs. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am itok im roñjake ta eo kwōj pojak in jiroñ kōm. Kapit eō im kapit armej rein. Kōṃṃan bwe būruōm en peḷḷọk ñan receive, lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, itok im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōnono ñan kōm im ṃakūt ilo būruōm. Koṃṃool wōt, im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God. Thank you, worship team. Amen. Rainin ña inaaj kōnono kōn katak eo iar kwaḷọk kake ilo raan in Wōnje eo. Ña tōmak naan in ej ñan kōjwōj bwe jen bōk ta in im Anij ej kōnono ñan kōj ilo raelepen rainin. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba, Imminene ko ad renana remaroñ in kọkkure mour in relationship eo arro ippān Anij. Imminene ko ad renana remaroñ in kọkkure mour in relationship eo arro ippān Anij. Ñe kwōkar ej kalimjek jinoin kōṃanṃan laḷ, Anij ear kōṃanṃan men otemjej. Im ālikin ear kōṃanṃan Iv im Adam. Im kōn an kar Iv im Adam jab pokake Anij, laḷ ear jerọwiwi, im ijo ear jino eṃṃan im nana. Im eñin unin aō kwaḷọk men in ebajjeet, kōnke imminene ko ad remaroñ in kōṃṃan bwe Anij en jab ṃōṇōṇō ippād ilo rainin. Amen. Juon men eo enana im eto an pād ippād, im jelukkuun imminene kaki, joñan ad imminene kaki aolep iien, ejjeḷọk illu, jeba naan ko renana. Imminene ilo ta? Ilo naan. Imminene ilo ta? Ilo kōṃṃan ko ad. Im jemaroñ in kabūroṃōj Anij kōn ta eo me eto ad imminene kake. Reiwōj ñan armej ṇe itūrūṃ im ba ñan e, imminene. Rainin jej imminene kōn ta ko me eto ad imminene kaki. Im joñan ad imminene jej ḷōmṇak ej ṃōttan lifestyle in mour ko ad. Jej ḷōmṇak ej ṃōttan wōt mour ko ad. Im kōṃṃan bwe jen kabūroṃōj Anij kōn ta ko me eto ad imminene kaki. Imminene ilo kōnono. Imminene ilo kōṃṃan. Imminene ilo ḷōmṇak. Ebōktok bwe kōjro en ettoḷọk im etal likin kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Juon men eo eto aṃ imminene kake. Im joñan ad imminene kake, jekōṇaan mour kake. Elōñ iien jej illu im kōn ad imminene kōn naan ko renana, jekōṇaan kwaḷọk naan ko renana. Amen. Ebajjeet? Kōnke jelukkuun imminene kaki. Ej waḷọk ñan kōj rainin. Joñan jej ri Kristian, ak ejjeḷọk illu, jekwaḷọk naan ko renana. Amen. Ejjeḷọk inepata, jeba naan ko me jen kar jab ba. Eṃōj ke aṃ roñ? En jekjek āinwōt jemān, en jekjek āinwōt jiṃṃaan, en jekjek āinwōt jibwin. Jekwaḷọk naan ko me renana. Ebajjeet? Kōnke jej imminene. Ewōr jete ej errā ippa en ba amen? Popular naan in ippān kōrā ro. Aolep iien ñe kōrā ro rej illu, naan eo eṃṃantata jinoin in, ekar baj peran wōt baaṃle kaṇ an. Lale jekjekin. En jekjekin wōt baaṃle kōṇaan. Naan ko me rej jino waḷọk rūttoon. Naan ko me kwō jab kar kōṇaan kwaḷọki, kwō kwaḷọki, ebajjeet? Kōnke kwō lo. Ejjeḷọk kōrā ej ba amen ippa. Ak kwōjeḷā ta eo eṃṃan? Eṃōj aṃ rōḷọk jān imminene in. Eṃōj aṃ rōḷọk jān imminene in. Ekwe aolep ro rej lo online, kwōn ba amen bwe rein lowaan ṃwiin rej jab ba amen. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Juon men eo enana im eto an pād ippād. Im jelukkuun imminene kaki. Joñan ad imminene kaki, aolep iien jej illu, jeba naan ko renana. Ebajjeet? Kōnke jelukkuun imminene kaki. Ej waḷọk ñan kōj rainin. Jeḷọk illu, jeba naan ko jen kar jab ba. Amen. Example. Iar bōktok jet example ko kōn imminene kein eto ad pād ilo mour ko ad. Nōṃba 1, naan ko ad renana. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein rūkaki. Elōñ jet iien kwōḷak illu, koba ta ko kwōn kar jab ba. Im meḷọkḷọk ke kwōj yokwe kōrā eo ippaṃ. Ak kōn aṃ illu ippān kōrā eo ippaṃ, kwō kwaḷọk ta ko me kwōn kar jab ba ñan kōrā eo ippaṃ. Im kōn an kōrā eo ippaṃ illu, eba ta eo en kar jab ba ñan ḷeo ippān. Kōnke imminene. Woo! Eḷak jitḷọk ḷeo, en jekjekin wōt, en jekjekin wōt, en jekjekin wōt. Jekwaḷọk ta ko me jen kar jab ba. Imaroñ ke roñ amen? Im bwijin amen ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Nōṃba 1, naan ko renana. Jen lale ṃōk ta in im naan kein an Anij rej ba ñan kōj. Ilo an Paul kwaḷọk ilo bok in Epesōs, 4 jebta im 29 eoon ej ba ijin, koṃwin jab kōjerbal naan ko reddo. Amen. Koṃwin jab kōjerbal naan ko reddo ilo ami kōnono. Kōjerbal wōt naan in jipañ ko remaroñ in kalōk im jipañ aikuj an armej. Woo! Eñin men eo jen kar kōṃṃane. Ijellọkin ad illu im kwaḷọk naan ko renana, jen kwaḷọk naan in jipañ, naan in kōketak, im naan ñan kemour ro jet. Amen. Lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, koṃwin jab kōjerbal naan ko reddo ilo ami kōnono, kōjerbal wōt naan in jipañ. Kōjerbal wōt naan in jipañ ko remaroñ in kalōk im jipañ aikuj an armej, bwe men ko koṃij ba ren eṃṃan ñan ro rej roñjake. Amen. Kwō kōṇaan etal jān naan ko me ruwaan. Kwō kōṇaan etal jān naan ko me naan waan im bwebwenato waan. Kwō kōṇaan roñ wōt naan in jipañ im naan in kalōk. Maroñ roñ amen? Ruo naan ko ikōṇaan bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kaki ijin. Nōṃba 1, naan in jipañ im naan in kalōk. Etke Paul ej kōnono kōn men kein ruo? Kōnke eñin ej key eo ñan kōjro bwe kōjro en maroñ lo ankilaan Anij ilo men ko reṃṃan. Jen kwaḷọk naan in jipañ im naan in kalōk. Amen. Eñin men eo Paul ej lukkuun kalikkar ijin bwe ilo ad kwaḷọk naan ko jān lọñiid, jen kwaḷọk naan in jipañ im naan in kalōk. Ebajeet? Kōnke men eo kwōj ba ren eṃṃan ñan ro rej roñjake. Amen. Ñan ro rej roñjake. Eṃōj ke aṃ roñjake ro rej kōnono naan ko renana im ekōṃṃan aṃ illu? Ebajeet? Kōnke ejjab eṃṃan aṃ roñjake. Kwō illu. Kōnke naan eo kwōn kar roñ ej naan in jipañ im naan in kalōk. Eñin men eo jen kōṃṃane, jen etal jān imminene in. Ewi? Naan ko renana. Amen. Hallelujah. Kōpeḷḷọk kōjām eṇ bwe rej aikuj deḷọñ. Hallelujah. Amen. Jen etal jān imminene in. Come on, tikōn ro. Kapeḷḷọk kōjām eṇ. Jen etal jān imminene in. Ewi, ej imminene ilo ad kwaḷọk naan ko rejjab eṃṃan. Ecclesiastes 5 jebta im 2 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, koṃwin ḷōmṇak ṃoktata jān ami kōnono. Im en jab ṃōkaj ami kalliṃur ṇae Anij. Anij ej pād ilañ, ak kwōj pād ilaḷ. Kōn men in en jab lōñ ami kōnnaan. Meḷeḷein, think twice. Ḷōmṇak ṃokta jān aṃ kwaḷọk ta eo kwōj itōn ba. Ḷōmṇak ṃokta jān aṃ kōnono. Ebajjeet? Kōnke naan ko kwōj ba ren naan in jipañ im naan in kalōk ro jet. Etke aorōk bwe jen ḷōmṇak ṃokta jān ad kōnono? Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en lale ta in Paul ej ba ijin ilo Epesōs 5 jebta im 4 eoon ej ba, barāinwōt ejjab ekkar bwe koṃwin kōjerbal naan ko rekajjōjō, naan in bwebwe im naan nana. Ejjeḷọk ej ba amen. Jen etal jān ḷōmṇak in. Jen etal jān kōnono rot in. Imminene. Imminene ilo ad kwaḷọk naan ko rettoon. Ebajjeet? Emaroñ in kọkkure relationship eo aṃ im ippān Anij. Imminene in kwaḷọk naan ko renana. Men eo kein karuo, yokwe laḷ in. Imminene ilo ad yokwe men ko an laḷ in. Rainin en kar obrak lowaan ṃōn jar in. Ak kōn ad imminene kōn ta ko jej kōṃṃani ilo laḷ in. Jekōṇaan ilọk in movie, jekōṇaan etal ñan lake ko im have fun. Emeḷọkḷọk ke ewōr juon ear bōktok eok bwe kwōn jeraaṃṃan rainin. 1 Jon 2 jebta im 15 eoon ej ba, koṃwin jab yokwe laḷ in im jabdewōt men ko an laḷ in. Eḷaññe koṃij yokwe laḷ in, ejjeḷọk ami yokwe Jemed. Woo. Eḷaññe jej yokwe laḷ in, lale ṃōk ta in ej ba ijin. 2:15 ej ba, koṃwin jab yokwe laḷ in im jabdewōt men ko an laḷ in. Eḷaññe koṃij yokwe laḷ in, ejjeḷọk ami yokwe Jemed. Eñin ej bōk jikin rainin bwijin ri Kristian eṃōj aer etal jān kūr eo an Anij. Kōnke reyokwe men ko an laḷ in. Rekōṇaan bwe en waḷọk etaer. Rekōṇaan bwe ren involve ilo men ko an laḷ in im etal jān kūr eo an Anij. Ej juon men eo ekabūroṃōj ilo ad etal jān kūr eo an Anij kōn men ko an laḷ in, jeraaṃṃan ko an laḷ in, ṃweiie ko an laḷ in. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, koṃwin jab yokwe laḷ in im jabdewōt men ko an laḷ in. Eḷaññe koṃij yokwe laḷ in, ejjeḷọk ami yokwe Jemed. Wōn? Anij. Ri Kristian ro ṃōtta, kōjparok. Juon in naan ñan kōjro rainin. Ebajjeet, kōjro en jab yokwe men ko an laḷ in eḷapḷọk jān Anij. Kōjro en jab yokwe men ko an laḷ in me rej an jidik wōt iien. Im meḷọkḷọk ke Anij ej eo iṃaantata. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Eḷaññe koṃij yokwe laḷ in, ejjeḷọk ami yokwe Jemed. Rainin ej bōk jikin im obrak lake ko im park ko rainin im ṃōn movie ko, ebajjeet? Kōnke edik yokwe Anij. Ak ikōṇaan bwe kōjro en reilikḷọk im kalimjek iien ko etto ilo aelōñ ko ad. Eobrak jikin jar rainin. Jejjo wōt. Ebajjeet? Kōnke eṃōj an jeraaṃṃan itok im bōk jikin Anij. Eṃōj an ṃweiie itok im bōk ijo jikin Anij. Wow. Edikḷọk Anij ilo mour ko ad. Ña ij jañ kōn ri Kristian rein rej waste im luuji waan mour ko aer kōn ta ko rej kōṇaan bwe en waḷọk etaer. Ña ij jañ kōn elōñ ri-Kristian ro rej etal jān kūr eo an Anij. Kōnke rekōṇaan bwe en waḷọk etaer ilo ta ko rej kōṃṃani. Kwōmaroñ in bar kaki, kwōj jab jook in ba men in, ña iban jook in ba men in. Kōnke eñin ej iaḷ eo ñan mour indeeo, ej through Jesus. Ña iaḷ eo, ṃool eo, im mour eo. Eṃōj aō jeḷā kōn ṃool eo. Hallelujah. Imaroñ ke encourage eok im encourage kōj rainin, im rein rej tune in, im rein raar kobatok, bwe men ko an laḷ in rej an jidik wōt iien. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, men ko an laḷ in rej an jidik wōt iien. Kōjro ban bōk ñan lañ. Kōjro ban bōkḷọk ñan ijo kōjro itok ñan e. Renaaj jepepeḷọk wōt ilo iien eo kwōj jako. Amen. Kwōjeḷā wa eo me ej utiej būruōṃ kake im kwōj bumbak kake, enaaj jako. Ṃweo kwōj erkan tijin kake im kwōj ba eṃṃan, enaaj jako. Kajjitōk eo in, kwōpojak ke ñan jelṃae Anij? Baibōḷ ej ba enaaj ekajet kajjojo kōn kōṃṃan ko aer. Woo! Ewōr jete ej errā ippa in ba amen? Hallelujah. Imaroñ ke encourage eok rainin. Men ko an laḷ in rej an jidik wōt iien. Limo ko an laḷ in renaaj jeṃḷọk. Ak jen depdep wōt ippān Anij. Ri Ṃajeḷ ro ṃōtta, jen depdep wōt ippān Anij. Kōnke kōj armej in Ṃajeḷ, kōj armej in Anij. 2000 iiō remootḷọk, kōj jaar ṃan doon im kọkkure doon ālikin an gospel eo itok ñan aelōñ ko ad. Rainin jej jab bar ṃan doon. Ebajeet? Jobrak kōn gospel eo. Ak kōn utiej im imminene kein, jej jino ad reject e Anij. Amen. Matu 6 jebta 24 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ejjeḷọk armej emaroñ in karijer ñan ruo irooj bwe en kōjdat juon im iọkwe eo juon. Ak enaaj kautiej eo juon im kōttāik eo juon. Koṃ barāinwōt ban karijer ñan Anij im ṃweiuk. Amen. Eñin men eo ej jelōt kōj rainin. Armej in epepen rainin. Armej rej jab kōṇaan jerbal ñan Anij. Kōnke renaaj luuji jeraaṃṃan ko aer im ṃweiuk ko aer. Woo! Ewōr jete ej keememej bwebwenato kōn ri ṃweiie eo ear kajjitōk ippān Jisōs, Jisōs, ewi wāween bwe in jolōt mour indeeo? Ta eo Jisōs ear ba? Ilọk im wiakake aolepen ṃweiuk ko aṃ, jeraaṃṃan ko aṃ, im itok im follow me. Ilo eoon kaṇe ej waḷọk bwe ḷeo ear ta? Ear būroṃōj. Kwōjeḷā ta unin an būroṃōj? Kōnke enaaj luuji jeraaṃṃan ko an. Amen. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Jisōs ear ba ñan e, kwōn ilọk im wiakake aolep men ko ṃweiōṃ im itok im ḷoor eō. Ta respond eo an ḷeo ṃweiie? Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ḷeo ear būroṃōj kōn jeraaṃṃan ko an. Kōnke ej iọkwe jeraaṃṃan ko an. Men eo kein kajilu, jebwābwe ilo jeraaṃṃan. Hibru 10:3-5 ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba koṃwin jab arōk ṃani, ak koṃwin jokane kōn men ko ewōr ippemi. Bwe Anij ear ba, ijāmin eḷḷọk jān eok, ijāmin likūt eok make iaaṃ. Maroñ ke ba ñan eok ilo rainin, ṃōṇōṇō kōn ta eo ewōr ippaṃ. Amen. Amen. Ṃōṇōṇō kōn ta eo ewōr ippaṃ. Kwōban ebbōn ro jet kōn ke aṃ ta eo me elōñ aer. Ak kwōn ṃōṇōṇō kōn ta eo ewōr ippaṃ. meḷọkḷọk ke kiiñ eo an kōto, kiiñ eo an ṇo, ear pād ilo wa in. Kwōjeḷā ta eo Jisōs ear kōṃṃane? Ear waḷọktok im ba, kōto, kwōn ikōñ. Ṇo, kwōn jokwane. Elukkuun ejjeḷọk ri tōmak ilowaan ṃwiin. Hallelujah! Kwōn jokwane im kwōn lur. Amen. Eñin men eo Jisōs ear kōṃṃane. Ta eo Jisōs ear kōṃṃane? Ear ba ñan kōto, kwōn ikōñ. Ṇo, kwōn jokwane. Ri kaḷoor ro raar bwilōñ im ḷọk jān aer im kajjitōk doon, wōn armej in? Wōn armej in? Ke kōto im ṇo repokake. Raar meḷọkḷọk ke kiiñ eo an kōto, kiiñ eo an ṇo, ej pād ilowaan wa in. Lale ṃōk ta in Jisōs ej kōṃṃane, ej pād im kiki. Ejokwane. Kōnke ej Irooj. Eo ej owner in kōto, eo ej owner in ṇo. Ewōr an right im ba bōjrak. Amen. Ak kwōnaaj lale bwebwenato kōn ri kaḷoor rein, ri kaḷoor rein, ri kaḷoor ro raar eọñōd. Ri eọñōd. Rejeḷā kōn kōto, rejeḷā kōn ṇo, rejeḷā kōn lọjet. Ak Baibōḷ ej ba raar mijak. Raar mijak. Elōñ ke iien kwōj mijak ta kein kōjro ej iiooni? Emeḷọkḷọk ke Jisōs ej pād ñan an ba, hey, aenōṃṃan ñan kwe. Jokwane en bōk jikin. Amen. Kōn ad kalimjek ta ko jej kalimjeki, jemeḷọkḷọk ke Jisōs eḷapḷọk an kajoor. Jeḷak ioon nañinmej ko, jenañinmej im meḷọkḷọk ke ewōr juon ri kemour ear mej ioon Calvary im daeo daan ear tọọrḷọk, ri pitpit ko 39 ej bōktok kemour. Kajjitōk eo, wōn in Jisōs? Jisōs eo ear mej im volunteer ioon debwāāl kōn kwe im ña. Woo, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wōn eo jej aikuji bwe en jipañ kōj ilo mour kein ad? Jisōs. Wōn eo jej aikuji bwe en jipañ mour in pālele ko ad? Jisōs. Wōn eo jej aikuji bwe en jipañ kōj ilo ad ioon men ko repen? Jisōs. Maroñ ke ba ñan kōj, jej aikuji Jisōs ilo mour ko ad. Pilippai 4:11 ej ba, ejjab unin aō ba men in kōnke in eñjake aō jool ippaṃ, kōnke eṃōj aō katak bwe in jeḷā bwe in jokwane kōn men wōt ewōr ippa. Men ko wōt ewōr ippa. 1 Timote 6:6 ñan 7 ej ba, aet kabuñ ej kōṃṃan bwe juon armej en kanooj in ṃweiie, eḷaññe ej jokwane kōn men ko ewōr ippān, ewōr ke men eṇ jaar bōktok ñan laḷ in ejjeḷọk. Ewōr ke men eṇ jemaroñ in bōkḷọk jān laḷ in ejjeḷọk. Amen. Ejjeḷọk. Meḷeḷein ejjeḷọk men eṇ kōjro naaj bōk ñan lañ. Nōṃba 4, jabwe ilo naan ko an Anij. Ña iar ba ñan ri tōl rein kein ej jibboñ bwe en ejjeḷọk eṇ ej ṃōṇ eok kōn tōmak in kwōj pād ie, kobrak eok kōn naan ko an Anij. Eñin ej compass eo arro. Eñin ej GPS eo arro. Kwōban itōn ḷoor bar juon ñe kwōban meḷeḷe naan ko an Anij. Amen. Jabwe ilo naan ko an Anij. Jon 12:48 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba, ijin jabdewōt eo ej kōjekdọọn eō im jab eọroñ naan ko aō, ewōr eṇ enaaj ekajete. Naan eo iar kwaḷọk enaaj ekajet ilo raan eo āliktata. Ejjab men in wōt, ej bar kōnono kake ilo bok in Matu 12, ak 13 kab 22 eoon ej ba, ine ko raar wōtlọk ibwiljin kāālōtlōt ko, rej āinwōt ro rej roñjake naan eo, ak kōn aer inepata kōn mour in, im aer iọkwe ṃweiuk ko, ekautaṃwe naan eo, im rejjab kalle. Wow. Ñan bar riiti. Ine ko raar wōtlọk ibwiljin kāālōtlōt ko, rej āinwōt ro rej roñjake naan eo. Ak kōn aer inepata kōn mour in, Im aer iọkwe ṃweiuk ko ekọkutaṃwe naan eo im rejjab kalle. Hallelujah. Kōṃṃan bwe naan eo en pād ilo būruōṃ. Amen. Kōṃṃan bwe naan eo en obrak kake. Kwōn obrak kake naan eo. Ebajjeet ilo 1 John, ak John 1 jebta 1 eoon laḷ wōj. Ej ba naan eo im Anij rej juon wōt. Ñe kwōnaaj lale bwebwenato kōn Obed-Edom. Etke Obed-Edom ear kadeḷọñ tōptōp in bujen eo an Anij? Kōnke kwōnaaj lale tōptōp in bujen in an Anij ej symbolize naan eo an Anij. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Obed ear jeraaṃṃan ruo katten. Amen. Eñin unin aer kōṃṃan cell group ilo kajjojo kapijuknen. Kōnke kwōn bōkḷọk naan eo ñan ro rej jañin roñ naan eo. Amen. 5 eo, nōṃba 5. Jab maroñ in jutak pen. Jab maroñ in jutak pen. 2 Timote 3 jebta, 1 ñan 5 eoon ej ba, kwōn keememej men in. Ilo raan ko āliktata enaaj kanooj in pen mour. 2 eoon, armej renaaj tor. Armej renaaj tor. Ḷōmṇak kōn er make, jejjej, juwa. Renaaj kajook armej, jab pokake jineer im jemeer. Renaaj jaje kaṃṃoolol im renaaj joḷọk aer jar. Ej ke waḷọk rainin? Ej waḷọk rainin. Amen. Kwōj etal wōt ñan ṃōkaṇe ak rej jino kiil kōjmān. Eḷapḷọk tor. Amen. Ḷōmṇak kōn er make. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, joñan naaj pen, armej renaaj jaje kaṃṃoolol im renaaj joḷọk aer jar. Ña iar kwaḷọk ilo wiik ko remootḷọk kōn naan in jar. Jar ej line in communication eo aṃ ippān Anij. Im ñe ejjeḷọk jar, ejjeḷọk kajoor. Ejjeḷọk jar, ejjeḷọk kajoor. Im iar example kōn ruo kuwat. Juon kuwat eo elōñ kobban, im juon kuwat eo ejjeḷọk kobban. Im kuwat eo me elōñ kobban, ej kwaḷọk ro me rej jar. Im aolep iien devil ej itok in kajjioñ in attack. Eban kōnke eobrak kōn kajoor. Ak ro me rej prayerless, epidodo an kọkkure er. Ej ba ilo Baibōḷ, ej itoitak āinwōt juon lion. Ej itoitak āinwōt juon lion. Amen. Bwe en kọkkure. Hallelujah. Renaaj jaje kaṃṃoolol. Renaaj joḷọk aer jar. Renaaj lej. Ejjeḷọk aer tūriaṃo. Ruruwe enaaj bōk jikin. Rikọkkure im rikaamijak. Renaaj matōrtōr eṃṃan. Renaaj dike eṃṃan. Amen. Renaaj etao rijerwaan im renaaj kanooj utiej bōro. Renaaj yokwe ṃōṇōṇō waan eḷapḷọk jān Anij. Wow. Armej ro ṃōtta kōjparok. Ḷap kwōn jab ḷe ilōñ in ta in im Baibōḷ ej ba. Amen. Hallelujah. Renaaj yokwe ṃōṇōṇō waan. Ña iar example ilo bok in Wōnje eo. Joñan ad kōṇaan bwe jen ṃōṇōṇō, jeroñjake al ko me rejjab eṃṃan. Secular music ko. Elōñ iiō remootḷọk, ña iar ettōr kōn juon iaan waan tikōn rein im ke ij play-i video ak play-i music in, Warrar. Eṃōj ke aṃ roñ an ṇe? Eo lea emootḷọk. Eo unaak. Ilbōk jibwe jiit eo im bwilọke. Ejekkar ñan e. Ebajeet? Kōnke ej ri karijeran Anij. Armej renaaj kōṇaan men ko rowaan. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, im Paul ej ba ñan Timote, renaaj yokwe ṃōṇōṇō waan eḷapḷọk jān Anij. Mate eṇ eṃṃaan. Jej pojak in kọọle jikin jerbal im ba, inañinmej. Ḷak aō ej kwōj shortstop. Kwōj second base. Ak kwōnañinmej. Kōtḷọk kwōj pād itōn kijeek ko kwōj kabōjāt. Elōñ $5 oṇāān pilej. A ej kab ṃōj aṃ kọọl im ba, bọọj inañinmej. Renaaj yokwe ṃōṇōṇō waan. Ebajeet? Kōnke rekōṇaan itōn kobaḷọk ilo ṃōṇōṇō bajjek ko. Im luji kūr eo an Anij ilo mour ko aer. Luji ṃool eo ilo mour ko aer. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Renaaj lej ejjeḷọk aer tūriaṃo. Amen. Renaaj lej im ejjeḷọk aer tūriaṃo. Ruruwe, rūkọkkure, im kaamijak. Renaaj matōrtōr eṃṃan. Ekwe imaroñ ke ba ñan eok im ba ñan kōjro ilo rainin, depdep wōt ippān Anij. Armej ro ṃōtta, depdep wōt ippān Anij. Ebajeet? Kōnke kōjro naaj etal jān imminene kein. Enaaj kọkkure relationship eo ad ippān Anij. Lale ṃweo ej ba renaaj ḷoor wōt ṃantin kabuñ eo aer. Ak rej kōjekdọọn kajoor eo an. Wow. Kwōn eḷḷọk jān armej rot in. Imminene ko renaaj maroñ in kọkkure relationship eo ad ippān Anij. Ebajeet? Kōnke ej ba ijin renaaj yokwe ṃōṇōṇō waan eḷapḷọk jān Anij. Amen. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jen etal jān imminene in. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwōn etal jān imminene ko rej kọkkure mour in relationship eo ad ippān Anij. Jej aikuj in etal jān imminene in. Imminene ilo kōnono. Imminene ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Imminene ilo jerbal. Imaroñ ke ba ñan eok im encourage eok rainin. Anij ej bōktok ñan eok breakthrough bwe kwōn etal jān imminene in. Anij ej pojak in bōktok ñan eok rōḷọk bwe kwōn etal jān imminene in. Amen. Ña iar lukkuun imminene kōn elōñ men ko iar imminene kaki. Rainin ña ij jab bar kōṃṃani. Ebajeet? Ña iar kōṇaan lo breakthrough ilo mour eo aō. Amen. Ebajeet? Kōnke emaroñ in kọkkure relationship eo aō ippān Anij. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jen etal jān imminene kein. Jen etal jān imminene, jen dike imminene kein. Jen jab bar kōṃṃani. Ej deḷọñtok juon iaan ri tōl rein naan ri opiij eṇ im ba, o, joḷọk aō bōd, ij ba etal jān imminene ṇe ippaṃ. Imminene in excuse. Imminene in jekpen. O, ña baj kiki ḷọk wōt, ña iññā ña ita. Amen. Kōnke kwōminene. Ña baj ruṃwij ḷọk wōt ita. Kōnke kwōminene. Ña baj calling wōt kōnke imminene. Ña baj ṃōṇō wōt kōrā ippa kōnke imminene. Amen, kōrā ro? Kōttan ke kwōj jab ba amen. Hallelujah. Ḷak rọọl kwōj fight. Ewaḷọk Karate Kid 3. One, two, three. Ebajeet? Kōnke kwōminene. Ewōr jete kōṇaan rōḷọk jān imminene in? Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Anij ej bōktok ñan kōj rōḷọk jān imminene kein. Anij ej bōktok ñan kōj breakthrough jān imminene kein. Im rainin ejjab jide bwe kwōn roñjake naan in. Ebajjeet aolep imminene ko eto arro imminene kaki, Anij ej pojak in bōktok ñan kōjro rōḷọk ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Aet ejjab jide bwe kōmin roñ naan in. Imminene kein remaroñ in kọkkure relationship eo aṃ ippaṃ Anij. Imminene kein aṃ remaroñ in kōttoḷọk kōm jān kwe Anij. Im raelepen rainin ña ij jar bwe kwōn bōktok breakthrough ioon kajjojo. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. O, koṃṃool. Koṃṃool. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kaḷapḷọk tōrerein ko aṃ. Hallelujah, amen. Eṃṃan juon oktak ilo ña. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Kōṃṃan juon ro eo eṃool in maroñ in nōbar eok. Elōñ men ko rej jab ankilaan. Come on. Jesus, ilo an būruō. O, kaḷapḷọk tōrerein ko aṃ. Woo! Hallelujah, amen. O, Irooj, im pād iṃaan mejaṃ, kwaḷọk eō bwe in. Aet Jisōs, koṃṃool. O Irooj, kwōj lo kobban būruō bwe in erreo, Irooj. Im pād iṃaan mejaṃ, kwaḷọk eō bwe in erreo. O Irooj, kwōj lo kobban būruō bwe in erreo, Irooj. Kwaḷọk eō kōn ta eo raar. Irooj, pād iṃaan mejaṃ. Come on, ippān doon. Eō bwe in erreo. Kobban būruō. Kwaḷọk eō kōn ta eo raar. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ij jab kōṇaan ṃōkaj im kōjeṃḷọk iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk invitation in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs. Imaroñ in ba eto aṃ imminene kōn ta eo ej pād ilo mour eo aṃ. Kōṇaan lo rōḷọk ilo mour eo aṃ. Kwōkōṇaan lo breakthrough ilo mour eo aṃ. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon, ej bar rainin lọmọọr ej bōk jikin. Ñe kwe in kwaar itok im roñjake naan in, maroñ ke encourage eok im ba ñan eok, ejjab jide bwe kwōn roñ naan in. Irooj ej kōnono ilo būruōṃ, kwō jañin jeḷā Jisōs. Im kwaar kobatok ilo rainin. Ak ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Kwōkōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs ilo an worship team wōnṃaanḷọk wōt. Kwō jañin jeḷā Jisōs, wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Shabababa. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Koṃ ilo an tebōḷ ikkure kōn mour eo aṃ. Wōnṃaantak, come on. Oh, Jesus. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maroñ. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Wōnṃaantak, kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon rikaki. Ikōṇaan etal jān imminene kein. Wōnṃaantak. Woo, come on. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maroñ, aolepen aō kajoor. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. And seek for you, my Lord. Every moment I take, every moment I wait. Lord, have your way in me. Lord, I give. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ij kōttar eok. Give you my soul. Give for you. Ij kōttar eok, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ewōr ke eṃṃaan, ewōr ke kōrā? Youth, young adult, generation, come on. Oh, Jesus, come on. Have your way in me. Give you my heart. Give you my soul. And for Irooj ej lewōj būruō. Irooj ej lewōj būruō. O aolepen aō. Ñan kōṇaan mour ñan eok. Ewōr ke juon? Āliktata, come on. Wōnṃaantak. Ṇe aō kajoor. Hallelujah. Kwōmaroñ in ba ña ij akweḷap ñan eok. Eñin unin akweḷap ñan eok bwe kwōn jolōt mour indeeo. Ejjab aorōk bwe kwōn itok im member ilo etan King. Ak kwōn pojak ñan itok eo an Jisōs. Kwōn pojak ñan itok eo an Jisōs. Kōjro jab jeḷā ta ālikin iien in. Jej jab jeḷā ta enaaj waḷọk. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Pād iṃaan mejaṃ iien otemjej. Āliktata. O kōpel lowaan ṃwiin, wōnṃaantak. Jisōs koṃṃool. Jisōs, letok kajoor. Ewōr aō kōṇaan rekōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj aō Kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ iien otemjej. Ilo ña letok kajoor. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Āliktata. O raan otemjej kwōj kakajoor eō bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ ilo ña Irooj, ilo būruō ejjeḷọk aō maroñ, ejjeḷọk aō kajoor. Jibwebwe eō. Jibwebwe eō. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in kōṃṃan ankilaaṃ. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in kōṃṃan ankilaaṃ. Ij bar kajjitōk juon kajjitōk āinjuonḷọk jān kajjitōk in. Kwaar kobatok ilo rainin im roñjake message in, im elōñ men ko eto aer pād ilo mour eo aṃ, kwōkōṇaan rōḷọk jān imminene in. Ña ikōṇaan bwe kwōn ṃōṃantak. Ña inaaj jar ippaṃ. Irooj ej pojak in kōrọọl eok jān aolep imminene ko eto aer pād ilo mour. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan. Jesus. Ikōṇaan eñin ñan eok, Jesus. Wōnṃaantak. Ña ij jab ba kwōn itok im ukeḷọk. Elōñ men ko kwōkōṇaan rōḷọk jāni. Imminene ko eto aer pād ilo mour eo aṃ. Wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool. O. Kwōj pād ilo online, kwōkōṇaan kobatok ippān rein ijin ṃaan. Come on, jān ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk peiṃ im kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij. Jesus. Ikōṇaan eñin ñan eok. O jibboñ raelep jota. Ikōṇaan eñin. Kūr ñan Jesus. Jesus. Ikōṇaan eñin eok Jisōs. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs. O Jisōs. O ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, Jisōs. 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 Eñin āt eo jej aikuji bwe en kōrọọl kōj jān imminene kein. Eñin āt eo jej aikuji ilo mour ko ad. O Jisōs, koṃṃool. Ikōṇaan eñin eok Jisōs. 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 Ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan bwe aolep ren naan eñ naan in jar kein, Irooj Jisōs. Bar juon ippān doon, Irooj Jisōs. Ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn imminene kein. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, jipañ eō bwe in lo breakthrough. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. O, ilo wiik in, ña ij jar bwe Anij kwōnaaj bōktok ñan er breakthrough jān imminene kein. Imminene ko wōt aer pād ilo kōm im kōṃṃan bwe kōmin paralyze jān am lo men ko reṃṃanḷọk kwō kōṇaan bwe kōmin kōṃṃani.